Къарап къарагъынчы бир джыл ётдю. Бу хапарны бир джыл мындан алгъа сёлеше эдик. Ораза ай джетеди, ораза ай келеди, оразагъа хазырланыргъа керекди. Аллахдан келген ашхы айгъа хазыр болургъа керекбиз деб, бу хапарны бир джыл мындан алгъа сёлеше эдик. Къарап къарагъынчынга дери бир джыл ётдю. Кёб тюрлениуле болдула джашауубузда. Кёб билген, таныгъан адамыбызны асырадыкъ, ауушдула. Аллах Субханаху уа Тагъала кёб къулуна бизге бюгюнлюкде берген ашхылыкъны тапмадыла ала. Ауушдула, ашхы ишлерини китаблары джабылды. Аллахха махтау этейик, Аллахха шукур этейик. Аллах Субханаху уа Тагъала бизге бу ашхылыкъны бергенине, ораза айгъа дери джашатханына. Сора тилейик биз Аллахыбыздан, Субханаху уа Тагъаладан, ораза айны да Аллахыбыз бизден къалай сюе эсе, ол халда ётдюрюрге.